Hai different chong ke sing sini mung tai mung slai naiman yagulo sing sini goron nailai nai goron kha bangla bai বিশেষণ ইংরাজি bai hono adjective naide khum kwsak bini latha kolokma bo naithok oro khum ni logi je kwsak noi tongo omongka khumni je goron saikhnra mane khumni goron bomtoi kwsak obono ongkha adjective omong ke tam kalainai khum ke mung kalainai bini latha kolokma bini latha ke ojaga oromdi mungslai kolongma bomtoi bini latha bomtoi kolongma omongkha adjective bo naithok bo ongkha mungslai ba pronoun omongke naithok bo gamo naithok friendsong ke sini goron ba বিশেষণ gangke naidi swkangni kokbutango khum bobotui satani kwsak sajaka khumo oro kwsak ongkha khumni goron kwsak tamo khumni goron abotui ke lathani eba mungni goron ongkha kolongma jika kolongma lathani goron bobotui kolongma tebo eba mungslaini goron ongkha naithok oro mungslaini ongkha tamo goron tamo naithok omongkha oro sini goron ongkha mungni ulo asugu sini kokbrogo hangke robde goron ongkha adjective ongkha mungni ulo asugu jika hingke naidi sini oro sak kosom tomung hamya omorok beung goron mokol tamo kiting mokolni goron sabani kiting yakungni goron tamo kolok bukung kefer lama kesep yakung kuar khwnai kufur buak kelwa tal tamo pilala thaipung ke tamo kotor tui kupulung hakor ke khenai o je ang oro mane obongke sini goron hingke naidi friendsong sini oro kokthaini bwskango ka ke ki ko ku ku obotoi wasa ba uposorgo tui nai asukhe a kokthairo goron ongo omhai tui nai tamke ham ka ham thangkaro ham ni logi kaham ka thepake apore fer ni logi ke thepare ka fer apore sik ni logi kisik tor ni logi ko thepake kotor suk ni logi ku thepake kucuk ob kha omrong beungno goron hingke kokthani ulot tachamo ror luluk sisi pupu jiji gogo oboti rokbo wakhlai rok thepake hingke ongoi mano naidi rom angsaga ror rom roro na apore sombai nadi luluk thepake hingke ang saga luluk ni som luluk thangka pap sisi motom huhu khorang jiji khorang mase khorang jiji seng gogo omtiro ongkha sini goron khlaio hingke sini mung eba mungslani kaham hamya surjak khe okok thaino hino goron hingke sini next naidi sini next tongo 4 number khlai bangla bai hono kriya english hono verb bo mai sao
dungmali tui khogo rufaiti habawo thango bo mai tama sawo o sawo ka bo khlai mani sawo to ngi ba bo sawo mani obon ka khlai ba kriya ba bas atur dungmali tui tam khlai khogo rufaiti habawo thango omongka thango ongka khlai naji sakani kokbutango sa kokthai bai bo e ba mung tamo khlai maisawo sajakha ulni kokbutango khogo kokthai dungmali eba mung tamo khlai khogo sajakha tei paitha kokbutango thango kokthai rufaiti eba mung tamo khlai habawo thango sajakha o kokbutang rogo sawo khogo thango kokthai rok ungkha khlai romdoro khogo thango তারপরে sawo honi samani omor ongkha khlai khobjago je khlai mane tam tongmani je o jagao khlai ungo phai tui khar pai thu su khu bu muthu buthar bar ro himo jago asak thum rung boro rom cha ka ba omor ongkha sini khlai kok thaisa mung eba mung selai noun ba pronoun tamo khlai abotui halok sijakhe abuno hono khlai Rencong o jago koyekta proshno tongo borok khumulungo thango chererok sil khogo bo hatini phayo lama himthani busunukha kokthairok sinili khlai kokthairok sin o jago khlai bomo okay o tolani kokthai tongmo bai kokbutang swnamdi mur ber khar tui su khu bu muthu phai him thang ombai sini kokbutang swnamui phonogo sini next ke khlai ni goron ke adverb je khlai mani a goron bobutui ke bo khlai amo sai khumra man monaiti himu o himu mani ke je sini verb ba khlai o tam ki him bo dawui himu mani engka omon engka adverb dawui himu hinchaman khlai ni goron bot himani goron tamo dawui himu ba turuk himu eya bahiroka ba khasigo doi khasigo ba turuk khasigo am hairok munung turuk tuinungo o jaga butam nung tuinungo butam khlai tuinungo bahike nung turuk he obongka khlai ni goron khlai turuk he bo tuinungo nung gongke to sini bar bongka khlai ar turuk ni samana mongke bini adverb bongka o kokbutango rogo dawui kokthai bobutui ke him bobutui ki him sajakha tei turuk ke kokthai bobutui ke tuinung khlai sajakha busika turuk tai dawui mane omongkha sino jagao adverb busika kokthai rok tomung samung rokni goron sajakmano khlai goron busika rencong engkai o jagao khlai goron norok sinidi tongo bomonorok comment khlai diano rencong go obo tongmani bai hingke norok kokbutang swnamui phunukdi ano kokbutang khlai phunukdo tini baga sungno sini next part nailai sini taibar dogi tongkho sini omongkha
खलायगरन बा एडभार्ब सिनि प्रिपोजिशन कन्जांक्शन इंटरजेक्शन तंखौ इंराजिनि जों आबुनायनि नेक्स्ट स्पेन जों जों बिनि बागै आसंनो लाइक ते साब्रे खाइन दाबो